Mine comprenas kia, oni consideras mi stranga, samideanoi, kai mal samideanoi. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Antao iom da meditoi, mi lautlegis iom post iom la tutan texton de la congressa parolado en Bulonio, Cemaro, la fama unua congresso en 1905. Tamen mi decidis, hodiau, relegi parton de gi, do mi estos ie pagio 365, rande de la fino. Baldao comencigios la laboro e denia congresso, e dicita al vera fratigio della Homaro. En tiu ci solena momento, mia coro estas plena de io ne difinebla, cae mistera, cae mi sentas la desiron faciligi la coron per ia pregio. Turnimin al iu plei alta forto cae alvoci gian helpon, cae benon. Carai, hodio estas speciala tago, cae speciala vespero, char morgau estas Christnasco. Cai kiel vi scias, mi crescigis kiel rom cattolico, do mi ne povas eviti senti ion, ci vespere. Cai la vortoi de Zamenhof memorigis al mi che, malgrau la facto che mi estas sen religiulo, tio ne signifas che mi estas ne sentema pri alta forto cai aliai, ni diru, coincidoi inter la homaro, cae la naturo. Mi pensas che, facte mi estas profunde convincita, por usi alian Zamenhofan esprimon, che la homaro scias ne multe pri la fisica naturo della mondo cae della universo. Cae do mi pensas che pregioi povas helpi se ili ne estas postulemai, sed sincerai el la coro. Do mi bon desiras al vi ciui felician Christnascon, sen depende de via credo, cae gis morgau, ciel ciam, antauen, sen fine.